Arkadaşlar şimdi sizlerle Minecraft'ta çamaşır makinesi yapacağız. Daha doğrusu yapacağım arkadaşlar. Şu anda ben oynuyorum. Bandicam'dan çekiyorum arkadaşlar. Çok kasıyor arkadaşlar. Sıkıntı oluyor. Size de söylediğim gibi. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta nasıl çamaşır makinesi yapıldığını öğrendiniz arkadaşlar. Şu anda kendi kanalımdan araştırdım arkadaşlar bunu bilgisayardan sizlere de sunmak için. Ama bunu atmamıştım, bilgisayarda saklamıştım. Şimdi atacağım arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Trollsüz ay ne trolü başka kanaldan bye bye. Aslında gerçek bye bye arkadaşlar, bye bye.